Donc on a le premier écouteur, il va être déclenché lorsque le plat il est sélectionné automatiquement. Donc le prix du plat il va être affiché dans le champ ED prix. Pour le deuxième écouteur, il va être déclenché lorsque la valeur elle est changée dans l'élément graphique SIC nombre. Donc on va utiliser l'écouteur OnSIC bar change listener, c'est-à-dire lorsque l'utilisateur il va sélectionner le SIC bar, ok, ces valeurs varient de 0 à 5, ok, automatiquement lorsqu'il va sélectionner une valeur à partir de SIC bar, cette valeur elle va être affichée. Cette valeur elle va être affichée dans le champ nombre personnes. Ok. Et bien donc concernant le deuxième écouteur. Troisième écouteur, il va être déclenché sur le bouton BTN ajouté. Lorsqu'on clique sur le bouton BTN ajouté, les informations du plat vont être affichées dans la liste View. Donc, ils vont être affichés à ce niveau-là dans la liste View. OK? Quatrième écouteur, lorsque je clique sur BTN vider, on va vider donc le list View ainsi que les éléments de cette activité. BTN calculé, qu'est-ce qu'il va faire? Il va calculer le montant total et affiche dans ED total. Donc, le BTN calculé, il va calculer tous les repas qui sont commandés. OK? Par exemple, pour cet exemple-là, qu'est-ce qu'il va faire? Il va calculer 15 fois 1 plus 10 fois 2 plus 20 fois 3. Et il va les afficher dans le champ total. Donc, il est égal à 95 dinars. OK? Voilà, donc ce sont les écouteurs qu'on va les développer. Est-ce que vous avez compris donc les écouteurs? Ça va? Allô? Ça va تسمعوا فيها؟ Oui, monsieur. ما ماذا بيا ان فيدباك باش نعرف تسمعوا فيه ولا، خاطر الصوت يقص وما نعرفش راني نحكي وحدي. دونك نسألكم باش نعرف اسكو تسمعوا فيها تتبعوا فيها ولا لا. اوكي دونك مش خاطر بالنسبه للونسينيا مش كيما اون مود بريزونسيال الطلبه قدامه قاعد يشوف فيهم ويتفاعل معاهم، مش كيما قاعد هكا في صاله وحدي مسكره ما نشوف حتى شيء قدامي كاين الاورديناتور ونحكي وحدي. دونك ما نعرفش اسكو المعلومه قاعده توصل ولا هيك. كل مره نسال فيكم باش نعرف اسكو فريمون الصوت يوصل كونفينابلومون قاعدين نتبعوا فيه ولا قاعد نحكي وحدي. اوكي مسيو كان تحب ليه يعطينا نمرو تليفونك باش نقص الصوت ونكلمك بالتليفون. باهي 98 ايوه 657 اي 178. ميرسي. اوكي دونك في اللي ما خداش النمره باش نقيدوا لكم في الميساج هنا 98 657 178. هذا ساعات نقول كيما السايكا مثلا نقصت الكونيكسيون نحكي وبعد نفرد بروحي نلقى روحي نحكي وحدي والكونيكسيون مقصوصه. دونك اوكي دونك لا بروميير شوز ا فير اول حاجه باش نبداو بها سي لانسيرسيون. وي une proposition 10 minutes au moins انت ترتاح شويه واحنا اللي ناقص حاجه يكملها. دونك une pause 10 minutes واللي كما اللي ناقص حاجه هكا احنا نقعدوا اون ديسكسيون مع بعضنا نكملوها باش نقعدوا الناس الكل في نفس اللونغور معناتها. اوكي داكور. اوكي شكرا. اوكي
Donc, وقت تكملوا قولوا لي عملوا لي ابل ولا كلموني خلينا نمشيو نبداو. OK. Ça va? Ok, On va monsieur. donc reprendre la séance donc de ce TP. Jusqu'à maintenant, on a préparé l'interface. Voilà. Dans l'énoncé, donc, qu'est-ce qu'il a dit donc, dans l'énoncé? Donc, on va reprendre l'énoncé. 3. Donc, on a présenté l'interface graphique. À ce niveau-là, il a dit donc 3 idées texte désactivées. ED prix, ED nombre et ED total. Donc, ces 3 idées texte, il y a ED prix, ED nombre et ED total. Donc, ce sont 3 idées texte désactivées. Qu'est-ce que cela veut dire désactiver? On ne peut pas écrire dans ces champs-là. Donc, ces champs-là, alors que donc, on n'a pas donc respecté cette information. Donc, je peux écrire dans ces champs. Donc, vous remarquez très bien. Donc, je peux écrire donc je peux écrire dans ces champs. OK? Donc, je dois modifier la propriété. Juste, monsieur, عملت l'enregistrement. Oui. OK. Donc, déjà, l'enregistrement, c'est la 3e partie. Donc, il y a l'enregistrement. OK. Donc, je dois modifier la propriété XML ou bien en utilisant donc la palette de propriétés au niveau donc de l'interface graphique. من غير try catch. نجم هكا من بعد لا تراي كاتش هكيا بور هكيا بالنسبه لتراي شنو بور جيري دونك لي زيكسيبسيون. اوكي دونك هنا ماهيش باش نجيري لي زيكسيبسيون لكن نحب لي شون ديزاكتيفي ما نجمش نكتب عليهم واضحه. je peux pas écrire donc je peux écrire dans ces champs là. Donc au niveau donc du code HTML du code pardon XML, je vais ajouter une propriété. Par exemple, au niveau du champ ED prix, voilà, le prix il va être sélectionné automatiquement lorsque je vais sélectionner donc le plat. Automatiquement, je vais récupérer le prix à partir du spinner. Donc à ce niveau-là, qu'est-ce que j'ajoute? Android 2 points. Il y en a donc une propriété qui s'appelle enabled. Enabled, Android alpha T, alpha D non pas T, Android enabled. Enabled, voilà. Par défaut, il est égal à true. Je vais changer donc false. Ok. Donc la même instruction, CTRL C. Je vais copier-coller cette instruction pour les champs donc ED total et nombre de personnes. Voilà, nombre de personnes. Kif. Le nombre de personnes ils vont être récupérés automatiquement lorsque l'utilisateur il va sélectionner à partir d'un sigma le nombre de personnes. Enabled et le total. Le total, donc, c'est un champ calculable. ED total, voilà. CTRL V. OK? Là, on va exécuter. On va voir qu'est-ce qu'on a changé. En parallèle, donc, on va définir donc le premier, c'est l'exécution. Je vais voir. Voilà, vous remarquez très bien à ce niveau-là. Je ne peux pas donc écrire dans ces champs-là. Ok? Ils sont donc désactivés. Voilà. Je ne peux pas écrire dans ces champs-là. Ok?
Donc, je vais définir le premier écouteur. Le premier écouteur, c'est quoi? Voilà, je vais reprendre l'énoncé. SP plat. Lorsque je vais sélectionner un plat à partir du spinner, automatiquement l'écouteur on item selected listener, il va afficher le prix du plat dans ED prix. Ok, donc c'est le premier donc le premier écouteur que je vais donc développer. Ok. Ok. Donc le premier écouteur. Donc source de l'écouteur c'est quoi? Quelle est la source de l'écouteur? La source de l'écouteur. On clique listener. Non, la source et non pas l'écouteur. Donc on clique listener, c'est le nom de l'écouteur. Donc dans l'énoncé, qu'est-ce que j'ai dit? Voilà, la source de l'écouteur c'est SP plat. Ok. Oui. L'écouteur c'est on item selected listener. Donc la source de l'écouteur c'est SP plat. SP plat. SP plat c'est la source de l'écouteur. Point. Set on item selected listener. Voilà. Set on item selected listener. Lorsque l'élément du spinner est sélectionné. Ok. Donc qu'est-ce qu'il nous demande en tant que paramètre? Il nous demande de définir un objet de type on item selected listener. Ok. Donc pour définir un objet, qu'est-ce qu'on utilise? Quelle instruction? New. New. Ok, new, espace. Donc, la classe c'est on item avec O en majuscule. O majuscule. On item. On item selected listener. Voilà, on item selected listener. Vous remarquez très bien cet écouteur, lui on item selected listener, donc il est défini dans la classe adapter view. Ok, puisque donc il est défini donc dans la classe adapter view. Entrée. Ok, donc le code il est généré automatiquement. Donc qu'est-ce qu'on remarque à ce niveau-là? Pour cet écouteur, il définit deux méthodes. La première méthode, c'est onItemSelected, lorsque l'élément est sélectionné. La deuxième méthode, c'est onNothingSelected. Ok. Donc, on va utiliser quelle méthode? onItemSelected ou bien onNothingSelected? onItemSelected. Voilà, lorsque je vais sélectionner un élément, c'est onItemSelected. Ok. Mais là, à ce niveau-là, il faut comprendre les paramètres pour bien travailler sur cette méthode-là. Donc, cette méthode, elle utilise quels paramètres? Elle va utiliser donc l'AdapterView. Donc, un premier paramètre AdapterView de type AdapterView. Un deuxième paramètre View de type View. Un troisième paramètre I de type INT. Et un quatrième paramètre L de type long. OK? Pour cet événement, qu'est-ce qu'on a besoin? Je vais sélectionner le plat sélectionné. Donc, qu'est-ce que j'ai besoin? J'ai besoin de sélectionner la position du plat, ou bien l'indice du plat dans le spinner. L'indice, ok? Donc, c'est quel paramètre? C'est le I, ok? I représente l'indice du plat sélectionné. Dans cet exemple, par exemple, voici l'exécution. Lorsque je vais sélectionner couscous, c'est l'indice 0. Riz, c'est l'indice 1. Spaghetti, c'est le i est égal à 2. Ok? C'est l'indice. Est-ce que vous avez compris? Le i. Donc, je vais utiliser le i. Vous remarquez très bien.
dans l'énoncé, je pense qu'on a précisé, je pense, voilà. Pour sélectionner en item, voilà. Pour sélectionner un élément du spinner, qu'est-ce qu'on utilise? On utilise la méthode getSelectedItem. Je vais utiliser cette méthode-là, getSelectedItem. Donc, soit donc cette méthode-là, getSelectedItem, ou bien il y en a une autre méthode qui s'appelle getItem. Récupérer l'élément i, c'est getItem. Ok? getItem. Donc, dans cette méthode, je vais donc récupérer le prix. Donc, je définis une variable de type float. Float prix est égal à. Donc, je vais sélectionner à partir de quel élément le prix. Ce spinner, il utilise quel adapteur? Ce spinner, il utilise quel adapteur? Adapteur SP, monsieur. Adapteur SP. Donc, pour gérer dynamiquement les spinners, toujours on utilise des adapteurs. Donc, je vais sélectionner adapteur SP. Ok, cet array adapter, c'est elle qui gère le spinner. Donc, je vais sélectionner un élément, c'est .getItem. Je vais sélectionner getItem. GetItem de quoi? De i. Ce i représente la position. Ce i-là représente la position dans le spinner. Ok? GetItem de i. Point. Donc, jusqu'à maintenant, j'ai sélectionné un objet. Un objet de type. Quel est l'objet sélectionné à ce niveau-là? Quel est le type de cet objet? Plat, c'est bien. C'est plat. Donc, jusqu'à maintenant, j'ai sélectionné un objet plat. Ok? Donc, à partir de cet objet-là, plat, je vais récupérer son prix. Voici les plats. La classe plat, je vais récupérer le prix. Le prix, c'est getPrix. Point getPrix. Ok? Donc, point getItem. Donc, c'est un plat. Je vais sélectionner le prix de ce. Je vais sélectionner le prix de ce plat. Ok? Donc, c'est point getPrix. Point getPrix. Ok? Point getPrix. Point virgule. Pourquoi il n'a pas compris le i? I. Ah, j'ai pas défini à l'intérieur de la fonction. Ah, ok. Donc, j'ai écrit le code à l'extérieur de la méthode. CTRL X. Donc, je dois définir à l'intérieur de la méthode. Voilà. Oui, donc, كتبتها هنا سايكنا. Donc, هنا مش visible الاي. Donc, à l'intérieur de la méthode, il est visible. CTRL V. Voilà. هنا faites attention. سايكا كتبتها هنا راني برا. واضحة. Donc, غلطت هنا كتبتها لبرا. Donc, float prix, adapter sp.getItem de i.getPrix. Donc, j'ai sélectionné. Donc, la sélection, elle va sélectionner le prix du plat cliqué. Ou bien, non pas sélectionner, il va récupérer le prix du plat sélectionné. Voilà. Récupérer le prix du plat sélectionné à partir
du spinner. Ok. Donc, j'ai récupéré. Donc, qu'est-ce que je vais mettre par la suite? Le contenu du prix, je vais le mettre dans le champ. Ok. Donc, l'étape suivante, mettre prix, donc le contenu du prix, dans le champ ED prix. ED prix. Ok. Donc, on va utiliser quelle instruction? Quelle est l'instruction permettant de d'écrire dans un champ? Allô? On utilise. Pardon? Set texte. Donc, ED prix, point, set texte, prix. هنا إذا مش نكتبوا بري ديريكتومون هكا مش يخرج لك ايرور عليه، على خاطر البري هذه التيب نتاعها فلوت. اوكي. وكما قلنا في السيونس الاولانيه بالنسبه للاندرويد اللي يوتيليز في ليكريتور في الشان وفي الريكوبيراسيون يستعمل كان chaîne de caractères string معناتها. دونك هنا pour faire le parse ou bien pour faire la conversion من float le chaîne de caractères, qu'est-ce qu'on va faire? La plus simple méthode, c'est de concaténer le réel avec une chaîne vide. Ok? Pour faire la conversion من float le string. Ok? واضح هذه؟ Oui. ما فماش autre façon, monsieur. Autre façon de quoi? autre façon باش نبدلوا التيب نتاع البري هذيك من فلوت للسترينج. بالله سامحوني دقيقة تليفون، ما عرفتش واحد من صحابكم اللي دقيقة. ألو؟ صباح الخير. باهي هذه زميلتكم خرجت من 100 دقيقة. باهي بعثت له انفيتاسيون ولا؟ عاود ارجعوا لللين. لا دونك مازال دونك ادخل انت جوست عاود ادخل لللين وبرا. باهي اوكي. دونك زميلك خرج دونك باش تعاود نقبلها. دونك قلنا بالنسبه لل الكيستيون تاعك، شنو هي الكيستيون تاعك؟ عاود نسيت اش قلت لي. قلت لك ما فماش اوتر فاسون بور كونفيرتير. فما دوتر فاسون، فما انستركسيون طويله ياسر نسيتها ما نستحضرهاش تو. فما دوتر ميثود، لكن لا ميثود كيما قلت لك لا بلو سامبل بور كونفيرتير ان ريال او بيان ان اونتيي. فما حاجه بعد في الاخر تعملها بوان تو سترينغ. فما حاجه اخرى، فما انستركسيون ما نستحضرهاش تو، طويله شويه الانستركسيون، لكن في الاخر تعملها بوان تو سترينغ. اوكي. Donc, la plus simple, donc la plus simple, c'est de faire la concaténation avec une chaîne vide qui معناها اسهل حتى باش تحفظها اذا تحفظ. اوكي. ماش زميلكم اللي كلمتني ماش دخلت ولا لا ما نعرفش عليها. صباح. اوكي. Donc voilà, donc on a edprix.setTexte prix. Donc cette instruction permet de convertir une variable de type réel ou bien de type entier vers une chaîne de caractères. Ok. Et donc بالنسبة l'écouteur Lulin. Donc on peut tester. Je نشوف اللولانية. Donc nothing selected ما خدمناهاش. كيفاش؟ nothing selected ما خدمناهاش. احنا حاجتنا bien en nothing selected. Est-ce qu'on a besoin de cette méthode? Est-ce qu'on a un traitement pour définir, pour être défini dans la méthode en nothing selected? Faut les lancer. monsieur من الاول كي تدخل للابليكاسيون نورمالمون يبدا ما فما حتى شيء سيلكسيوني. دونك يفيش لك في الشون هذاك. لا هو بار ديفو تشوفوها كي بعد في الفيدي. فما فيدي عندنا احنا فونكسيون اسمها فيدي، لكن هنا كان جا في لي لونسي يقول لك افيشي un message d'erreur مانيش عارف lorsqu'on a rien sélectionné يمكن هكا. اما هنا ما فما حد شي في لونسي
دونك حتشي في فرقه فهمت كيفاه ولا على حسب لينونسي على حسب لينونسي ما عطيناش ان تريتمون كي va être déclenché sur la méthode on nothing selected معناتها si on a sélectionné aucune valeur اوكي دونك بالنسبه هاي الاكزيكيسيون غتلاحظوا شفتها ولا اوتوماتيكمون خذا ال 15 وحده ولا ديريكت خاطر هو الاولاني دونك اذا باش نبدلوا هنا باش ناخذوا اوتر فالور دونك سباغيتي تلاحظوا الفالور تبدلت 20 ري تبدلت 10 اوكي دونك هذه دونك بالنسبه لو بروميير écouteur. Passons donc au deuxième écouteur. L'écouteur الثاني cycle nombre, donc l'objet de l'écouteur, source de l'écouteur, c'est cycle nombre. L'écouteur en cycle bar change listener. Ok, donc qu'est-ce qu'il va faire? Lorsque je vais changer la valeur de cycle bar, l'événement, la valeur est changée. Qu'est-ce qu'il va faire? Il va afficher la valeur de cycle nombre dans ED nombre. Donc, et je vais définir un deuxième écouteur. Donc, il y a l'écouteur l'ouleni, comme on a mis, on s'accroît. Ok. Un deuxième écouteur. Donc, on a le deuxième écouteur, source c'est cycle nombre. Point. Quel est le nom de l'écouteur? C'est set on cycle bar change listener. Ah non, en set on cycle bar change listener. Entrée. Comme d'habitude, il nous demande un paramètre de type onCycle bar change listener. Donc on va instancier un objet de type onCycle bar change listener. تلاحظوا نفس les étapes هما بيدهم. Le fait تفهم البرانسيب راهي هو اللي يصير onCycle bar change listener. Donc vous remarquez très bien pour cet écouteur il utilise plusieurs méthodes. Donc je vous dis 3 méthodes هنا. Une méthode qui s'appelle onProgress changed, والثانية onStart tracking touch, والثالثة onStop tracking touch. Donc عندي هنا 3 méthodes. لاحظوا عندي 3 méthodes. اوكي. Donc بالنسبة للإكزامبل نتاعنا اش نسحقوا؟ كل ميثود؟ وي. معناتها اللي يعملهم الكرياسيون نتاعهم بار ديفو. أي وحده. هذه جينيراسيون اوتوماتيك. Ok, هذه موجودة في النوايو نتاع اندرويد. Il y en a des écouteurs prédéfinis qui, où chacune de ces écouteurs, il possède des méthodes prédéfinies. تلاحظوا هنا override معناتها override معناتها redéfinir معناتها راهي هذه موجودة مش أنا سميتها on progress change راهي موجودة في النوايو نتاع اندرويد. جوست باش نعيط لها je vais redéfinir cette méthode. شفتوها ولا؟ شفت هذه النوتاسيون هذه ولا؟ at override معناتها راهي موجودة. أنا جوست نعيط لها et je vais redéfinir cette méthode. Ok. monsieur كان صوتك مقصوص راهو. قلنا lorsqu'on va utiliser un écouteur. Ok. راهو l'écouteur هذا il est déjà déclaré, il est déjà défini dans le noyau Android. Chaque écouteur il possède des méthodes. Ces méthodes-là ils sont déjà prédéfinies. تلاحظوا هنا معناتها موجودين في النوايو مش انا باش نسميهم. اوكي جوست جو في ريديفينير لي ميثود. هيك علاش قبل الميثود تلقى كلمه ات اوفررايد معناتها راهي هذه موجوده في النوايو وانا جوست باش نعمل الريديفينيسيون تاعها. واضحه؟ واضح. به قلنا لا كيسيون شنو الكيسيون تاعي à ce niveau là on a attribué un écouteur de type onCycle bar change listener pour l'élément graphique cycle nombre. Donc cet écouteur il nous propose 3 méthodes qui sont les suivantes onProgress changed, onStart tracking touch ou onStop tracking touch. Pour notre énoncé, qu'est-ce qu'on devra utiliser? Quel type de méthode? L'énoncé نتاعنا يقول لك la valeur est changée. Lorsque la valeur est changée. Donc, on utilise quelle méthode? الأولى onProgress changed. على حسب l'énoncé نعرف يمكن في أتولي واحدة أخرى نسحقوا هذه onStart tracking touch وأنا نسحقوا هذه onStop tracking touch. أوكي. donc كل واحد
كل واحد وقتاش نسحقه. اوكي واضحه ليتاب هذيا؟ وي واضحه. باهي ليتاب الثانيه تو عرفنا روحنا باش نخدموا اما ميثود. ليتاب الثانيه لازم نفهم الميثود هذه كيفاش باش نخدم بها، خاطر هي عندها دي بارامتر. En progress changed, elle possède 3 paramètres. Les 3 paramètres. Le premier paramètre de type sigbar, le deuxième paramètre donc de type entier, et automatiquement نفهم وقتها de type i معناتها راهو الاي هذا شي يقصد بها راهو انديس. الانديس نتاع السيكبار ديما دونك على حسب بالخبره اللي اكتسبناها في الاندرويد نولي نعرف انا راهو الاي ديما جينيرالمون يستعملوها بالنسبه للانديس كيما شفناها في ليكزومبل ليكوتور اللي قبله هذه نفس البرانسيب. شفتوها ولا؟ هنا الاي هاكا عيطت لها على خاطر هو الانديس. واضحه؟ دونك هذه خذوها قاعده ديما وين ما تلقاو اي جينيرالمون ريبريزونت الانديس. انا هنا وقت باش نختار الاستكبار وعندي دي فالور دو 0 à 5 حاشي بالانديس اللي هو الاي هذا. واضحه؟ دونك ديجا دو تيب اونتي ما ينجمش يكون الانديس بوليان دونك ماشي هذه بي. واضحه؟ دونك اللي حاشي بي انا هذه. دونك جو في ريكوبيري لانديس. اوكي جو في ريكوبيري لانديس اللي هو فاري دو 0 à 5. وين باش نخلي لانديس هكا انا؟ وين باش نخليه؟ نومبر بيرسون. صحيح باش نخليه في الشون هذا نومبر دو بيرسون. بعد جو في ريكوبيري سيت فالور الفالور هذه اللي هي فاري دو 0 à 5 هذه اللي تشوفوا تو فيها قاعده تتحرك. هذه انا وين بنحركها بالطريقه هذه اوتوماتيكمون الفا ريكوبيري سيت فالور ومش تخليها في الشون هذا. واضحه؟ اللي هو او دي نومبر. اوكي دونك باش نجي هنا ونكتب دونك اسم الشون اللي هو او دي نومبر. دونك باش نكتب فيه جوتيليز كل ميثود شفناها راهو في ليكزومبل اللي قبله. باش نكتب في الشون باش نكتب بوان صحيح بوان سيت تكست بوان سيت تكست كالعادي اذا مش نعمل اي وبرا مش يخرج لي ايرور. علاش ايرور؟ كنت نفسر فيها راهو علاش الايرور هنا. علاش هذه مش ياخذها ايرور؟ باش تجيني غلطه هنا. علاش؟ قلنا اونتي هو يحب شين صحيح فوالا. اوكي قبل باش نشوفكم تتبعوا فيه ولا لازم نزيد كالعاده نزيد هيك الشين باش نرجعوا دو تيب سترينغ. اوكي نعمل اكزيكيسيون تو نشوف. Donc je vais exécuter donc ce projet là et on va voir. Voilà. Donc كما تلاحظوا automatiquement donc je vais sélectionner بدلت كسكس مازالت في بالي مازال الاكزيكسيون. لا التليفون نتاعي قص. عندي مشكلة في الكونيكسيون كوميونيكاسيون بين التليفون والبيسي. سافا رجعت. دونك سباغيتي دونك هنا نختار. تلاحظوا وقت انا نبدل السيكبار اوتوماتيكمون دونك يتبدل في وسط الشون. واضحه؟ سافا باهي. دونك هذا ليكوتور الثاني كملنا. اون باس او تروازيام écouteur. Monsieur? Oui. Monsieur? Oui. Le nombre de personnes varie entre 0 et 5. Alors que نحسبوا من صفر وصلنا لأربعة راهو. باهي. ما فهمتكش. وصلت خمسة. اي ما هو زيرو هو Le nombre de personnes. هو الزيرو هو استنى بشوي الزيرو. لا 1 2 3 4 لازمنا نكبروا في الديمونسيون باش يولي ياخذ 5.
تقصد في ال هاتوا نشوف. هاتوا نرجع لللاي اوت. Voilà. Mais, donc ça va. On a joué en bas, donc, l'étape du troisième écouteur. Le troisième écouteur, donc, c'est BTN ajouté. BTN ajouté, clique, donc, listener, on clique listener, et ajouter dans le list view LV plat une chaîne sous la forme plat prix nombreux. Donc, je vais afficher il va récupérer le plat, son prix et le nombre de personnes. Et il va les afficher. Donc, il va les afficher donc, dans une liste view. OK? Donc, on passe au troisième écouteur. Donc, jusqu'à maintenant, on a Zouz. Donc, source de l'écouteur, c'est BTN ajouté. Point, l'écouteur, c'est cet on-click listener. Je vais instancier un objet de type on-click listener O majuscule. Donc, l'écouteur on-click listener, il utilise uniquement une seule méthode de type on-click. Donc, lorsque je clique sur cette méthode, qu'est-ce qu'il va faire lorsque je clique? Donc, on a, je vais récupérer donc le plat. Qu'est-ce que je vais utiliser pour récupérer le plat? Donc, je vais récupérer le plat. Je vais sélectionner donc un plat à partir de SP plat. Donc, quel est le type de données que je vais récupérer du spinner? Quel est le type de données que je vais récupérer à partir de spinner? شنو التيب دو دوني مش récupérer من spinner هنا؟ لا صحيح objet plat. Voilà. Donc بالنسبة للplat, donc le spinner, je vais récupérer donc un plat. Donc l'objet plat. OK. وبعد باش ناخذ منه كان النو كان البري مش نستعمل getter. donc نرجع لهنا. donc قلنا مش نسحق donc un objet, une variable de type plat, donc plat est égal. Donc je vais récupérer à partir donc du spinner. Donc je نكتب هنا sp plat point sp plat point, pour sélectionner c'est point get selected get point selected item point get selected item. تلاحظوا هنا donc souligné على souligné
على خاطر هنا هذه قاعد يعمل في السيليكسيون نتاعها ولازم يرجع لي بلا. اوكي دونك هنا باش نعمل الكاست نتاعها ويطلب مني الكاست كاست تو بلا. دونك هذه راني باش نقول له راهو هذه لا فاريابل سيليكسيوني اللي راهي دو تيب بلا de type plat. Ok, donc عملت الكاست نتاعها donc je l'ai converti en plat. Une fois donc je récupère le plat donc عندي objet plat باش نخرج النوع وحده والبري وحده. donc string je définis une variable string nom. كيفاش باش récupérer le nom? Qu'est-ce que j'utilise pour récupérer le nom à partir du plat? À partir de l'objet plat, qu'est-ce que j'utilise? Plat.nom. La mouche point nom. Get nom. Le getter. Ok. D'accord, voilà. Et donc des notions de base de l'orienté objet. Ok. Donc je récupère donc le nom. Kif kif. Je peux récupérer le prix. Maintenant. get prix خاطر عندي objet تو انا prix والا جو ريكوبير لو بري من الشون. مره باش ريكوبيري من لوبجي وبعد باش ريكوبيريه من الشون. الثاني البري باش ريكوبيريه من الشون. string prix est égal à دونك باش ريكوبيريه من المره هذه نحب الانستركسيون الثانيه جو ريكوبير لو بري من الشون تاعو معناتها من هنا البري نحب ريكوبيريه من الشون. ما فهمتش علاش التليفون F5 donc مش récupérer قلنا le prix à partir du champ E des prix. Donc quelle est l'instruction permettant de récupérer le prix à partir du champ E des prix? E des prix point quoi pour récupérer hein? Point get text point to string. Donc هنا l'instruction هذه qu'est-ce qu'elle va faire? Elle va récupérer الثانية هذه récupérer prix à partir du champ E des prix. Donc c'est عملت récupération تاع E des prix. L'étape اللي بعدها je vais récupérer le nombre de plats soit باش récupérer من السكبار soit باش تعمل récupération من السكبار والا je vais récupérer من الشون تاعو. واضح ولا؟ دونك يا اما ما عملناه خليناه في الشون احنا. دونك يا اما باش récupérer النومبر من السكبار والا ريكوبيري من الشون. دونك انا هنا باش ريكوبيريه من السكبار باش تاخذوا انفورماسيون جديده. دونك récupérer le nombre de plats à partir de sikbar, sik nombre, à partir de sik nombre. Ok. Donc, je définis une variable de type entier, donc integer ou bien integer, donc nombre est égal à sik nombre point. Donc pour récupérer à partir d'un sikbar, nous utilisons la méthode getProgress. Donc تلقاو هنا get موجودة زاد في الإنونسي عطيناها لكم getProgress. Voilà, getProgress. Point virgule. Donc je récupère à partir de sikbar. Ensuite je vais c'est récupérer tout le nom. Donc هنا نزيد نعمل كومونتير باش تقعد لكم. هنا je récupère donc récupérer le nom هنا de l'objet à partir de l'objet.
à partir de l'objet plat. Donc كل مرة خدمنا حاجة باش نشوفوا الديفيرونس de l'objet plat. دونك خدينا النوع وخدينا البري وخدينا النومبر، هذو اللي مطلوب في لينونسي. فوالا هذا في لينونسي اش قال لك هنا؟ فوالا récupérer le plat, le prix et le nombre. C'est عملنا récupération puis de les afficher. فوالا باش نعملوا الافيشات واش نزيدوهم في الليست فيو. كيفاش نزيدوهم تو في الليست فيو؟ واش نستعملوا؟ Pour ajouter un élément dans la liste view, on utilise dynamiquement. Qu'est-ce que je vais écrire à ce niveau-là? Liste view, elle utilise quel adapteur? La liste view utilise quel adapteur? Adapteur LV. Adapteur LV, voilà. Adapteur LV. Pour ajouter, on utilise quelle méthode? Point add. D'accord là. Mais qu'est-ce que je vais utiliser? Qu'est-ce que je vais insérer? Je vais insérer le nom concaténé avec moins. على حسب هو اش قال لي. concaténé avec بعد النوع قال يعطيني البري. Donc prix concaténé avec moins concaténé avec nombre. Voilà. Donc هنا نعملوا espace بيناتهم هكا باش يظهر الفرق تقعد موان وبعد فوالا. اوكي هاي نعمل الاكزيكيسيون نشوفوا شنو صاتينا. بكوتشين التليفون حتى نشوف علاش ما حبش يشوفوا التليفون تاعي مش التليفون. نعاود نركب نعاود ننسي الابليكاسيون اللي عندي ستار ميرورينغ. دونك اللي مازال ما خدمش التريتمون يخدم en attendant دونك نعمل ليكزيكيسيون. دونك صارت ليكزيكيسيون على التليفون نتاعي ما فهمتش علاش حاجة تظهر لي هنا فما بروبليم. نشوف حبيش نلانسي ليميلاتور خاطر يرزن لي برشا الماكينة. اما نورمالمون تمشي في التليفون ماهيش قاعد ظاهرة تركب. حاول ظاهرة في التليفون. Donc je vais utiliser un autre navigateur pour tester l'application. Je peux donc le problème quel point d'accès. Voilà. Bien. Ok.
Ça va? Est-ce que vous avez arrivé à développer donc ces trois écouteurs? Allô? Oui معك مسيو. عندكم سافا؟ بون بور موا بالنسبة لي أنا بعد ما كملوا السيونس إن شاء الله نعاودوا خاطر ما لحقتش منعش صحابي لحقوا لي لا. Ça va, ça marche. المهم فهمت البرانسيب. Donc بون سافا مي مش 100% سافا بالنسبة لي. خاطر بصراحة معناتها هكا شوية هو كان مش صعيب أما لكن كما قلت أنت معناتها لازم نفهموا لي زون بين كل شيء. أي فوالا دونك احنا لوبجيكتيف نعاود نقول لكن هي ساعات معناتها كان أنا واحدة من الناس كان نضيع فيها شوية. لوبجيكتيف بيداغوجيك هنا اللي حبينا نوصلوا له في التي بي هذا سي d'utiliser ou bien de gérer dynamiquement les listes view et donc le spinner. Ok, شفنا هنا كيفاش نديريوهم ديناميكمون. اوكي فوالا دونك اللي شفناه اليوم دونك تو معناتها جوسكا ميتنون نحاول نحوصلوا. دونك l'écouteur لولاني il est déclenché lorsque je vais sélectionner un élément de la liste view. تلاحظوا lorsque je sélectionne, donc c'est en item selected listener. Ok, c'est cet écouteur qui permet d'afficher le contenu de prix. Ok, le deuxième écouteur il sera déclenché sur le SIC bar. Donc ce que ok, donc c'est le deuxième écouteur. Ok, donc SIC bar point set en item selected listener. Le troisième écouteur lorsque je clique sur ajouter, il va récupérer le nom du plat à partir de cet objet là. On a un spinner avec des objets. Il va récupérer également le prix depuis donc le champ des prix et le nombre de personnes qu'on a jamais récupéré soit من هنا ولا من السيكبار. انا بالعاني باش نوريكم باكثر الخدمه وريتكم كيفاش نخدم ريكوبيريها من السيكبار. اوكي et je clique sur ajouter. Donc normalement je clique على ajouter. Voilà, spaghetti moins 20 dinars moins 3. ok هذه donc اللي شفناها هذه تو adapteur élevé point add nom prix ou nombre. ça va على قد ما ننزل على قد ما تزيد واحده اخرى. قد تنزل قد ما نزيد. عملنا حتى كنترول وفي عملنا حتى كنترول جوست للنيفو هذا. نجموا بعد نجموا نزيدوا كنترول اذا صارت السيزي قال لك راهو ديجا il est ajouté. كم بعد تريتمون واحد اخر on peut améliorer donc ce traitement. ok باهي دونك جوسكا ميتنون وصلنا لهنا تو وصلنا للتاب هذه. allez وصلنا لهنا خدمنا هذوما trois écouteurs. on passe au quatrième écouteur BTN VD. Lorsque je clique sur BTN VD, donc l'événement en clic listener, on va vider le list view. انا مش نمشي اكثر من هكا مش كان list view باش نقول لكم vider la list view initialiser le formulaire كامل. معناتها هذا كله باش تعمل initialisation تاعو. هذه مش ترجع على اول فالور، هذه مش تولي زيرو، هذا زيرو. اوكي دونك الكل il va être initialisé. ok BTN VD. Donc on passe à l'écouteur suivant. Donc عملنا من l'écouteur هذا quatrième écouteur. Donc troisième écouteur c'est عملنا منه. Donc l'écouteur suivant donc à BTN VD. BTN VD point set
on clique listener. On va instancier un objet de type on clique listener. Dans la méthode on clique, qu'est-ce qu'on va faire? On va vider la liste view. Donc, quelle est l'instruction permettant de vider la liste view? La liste view, elle utilise qu'est-ce qu'elle utilise? La gestion des listes view تصير dynamiquement. Donc, ما نجمش نخدم directement على liste view راهو. على شنو نخدم؟ على الادابتر نتاعها. واضح ولا؟ Donc هنا je vais vider l'adapteur. Adapteur élevé point clear. Donc الخدمة الكل مع الادابتر point clear. واضحة؟ Donc adapteur élevé point clear c'est pour vider la liste view. Ok. Pour vider donc le total, donc ED total point. انتم عملناها التوتال. Donc شو عملنا هذه list view وشنو qu'est-ce qu'on va vider encore? Donc jusqu'à maintenant le nombre, hein? le prix instant, le prix. عندنا كان هو pour l'instant خلي كان هذه خاطر من بعد وقت نقدموا نزيدوا l'autre traitement. Ok, donc pour vider la liste view donc باش نستعمل adapter élevé point clear. اوكي طبعا وقت نقدموا اكثر نزيدوا فما حاجات نزيدوهم هنا وقت نشوفوا لي كوتور اللي من بعد. دونك لي كوتور سويفون دونك هذا بيتي انا جوتي سي كمان منه علاش هذه لي كوتور ما حبش يسكروا كيما الاخر فهمت شنو مشكلته ان توكا فما حتى ميساج ديالو باهي. دونك لي كوتور سويفون هو على BTN calculé. BTN calculé, clique en click listener, calcule le montant total et la fiche dans ED total. Donc je vais calculer هذا الكل عطينا هنا في الرياليزاسيون تاعي نشوف l'application. Donc لازمني هنا supposons باش نختار un deuxième plat. Donc riz 10 ou pour par exemple 4 personnes et ajouter. Donc, lorsque je clique sur vider, lorsque je clique sur calculer, il va calculer, qu'est-ce qu'il va calculer? 20 fois 3, c'est 60, plus 4 fois 10, 40, donc 60 plus 40, 100. Donc, il va afficher donc 100. Ok? واضح شنو البزوم تاعنا؟ سي كلير؟ وي واضح. وي. دونك باش نجيو لهنا calculer le montant et il affiche dans ED total. Donc BTN calculer point set on click listener كالعادة donc new on click listener. شفتوا وقت نكتبوا او en minuscule يخرج لك erreur. Donc ما يعرفهاش. donc faites attention هنا راهو اللي sensible à la casse لازم او majuscule. donc او اوكي باش يعرفها اللي on click listener on click. Donc qu'est-ce que je devrais faire à ce niveau-là? Donc tout d'abord حاجتي بفاريابل اللي باش تحسب فيها التوتال هي de type réel. Donc je définis float une variable باش نسميها total est égal à 0 وبحكم اللي هي ريال لازم نكتب 0f 0f باش يفهمها التيب نتاعها ريال. اوكي باهي ومن بعد اش نعمل هنا؟ لازمني نعمل شنو هي الفكره؟ شكون عنده فكره اش لازمني نعمل هنا؟ فهم برشا افكار. ناخذوا لا ليست اللي موجوده في لاجو. ايه كيفاش باش ناخذها؟ هنا فما بليزيور ميثود. هنا لا انا جو في بروبوزي اون ميثود لكن فما دوتر ميثود.
الفكره نتاعي هنا اش مش تعمل هنا انا نعطيكم الفكره نتاعي هنا شنو. انا مش نستعمل هنا، مش نخلي ان تابلو، جو في ديفينير ان تابلو. التابلو نتاعي مش نسميه تابلو دو بري. دونك في كل مره lorsqu'il va ajouter donc dans la liste view، اوكي، هذه مش يخليها في تابلو مش نسميه تي بري. والكونتيتي مش يخليها في تابلو مش نسميه تي كونتيتي. اوكي، باش انا من بعد نعمل الباركور نتاع التابلو. دونك التابلو هو اللي عندي دو تابلو دو ميم تاي، واحد فيه لي بري والاخر فيه لي كونتيتي. اوكي، باش من بعد نعمل بوكل فور، جو في باركوري لو تابلو، وفي كل مره مش نعمل تي بري دو اي فوا تي كونتيتي دو اي. واضح ولا؟ ونزيدها كل مره نزيدها لك الفاريابل اللي حذرتها الكونستانت اللي هي توتال، الفاريابل توتال. واضح الفكره نتاعي؟ وي. ما نجموش نعملوا جيت للشان هذاك ديريكت اللي فيه لي بري والنمبر دو بيرسون. هذه ليست كامله. هذه سي اون ليست فيها بليزيور فالور. ما نجموش ناخذوها. اي كيفاش باش ناخذها؟ قلت لك فما انا بالنعاد قلت لك فما بليزيور ميثود. نجم نزيد هنا مثلا واحد اخر كسكوس اي اجوتي فيها 3 éléments. دونك انا الفكره نتاعي في كل مره وين ما نزيد في الليست فيو، اوكي، مش نريكوبيري في كل مره وين نزيد في الليست فيو نزيد في التابلو نخلي فيه الكونتيتي والبري. واضح الفكره؟ واضح. وي مسيو. فما دوتر ميثود راهو، اما بالنسبه سانسيرمون لا بلو سامبل هي هذه. فما ميثود اخرى نعمل الباركور نتاع الليست فيو لكن معقده اكثر. وبعد جو في ريكوبيري دي زوبجي. فما ميثود اخرى كيفاش تعمل الباركور نتاع الليست فيو و tu vas récupérer des objets. هذوما مش عباره تخدم دي زوبجي. اوكي، دونك معناتها انا مش نعمل اوبجي واحده اخرى مش نسميها كوموند. ايش فيه اسمها الاوبجي كوموند؟ فيها لي زاتريبيو نتاع البلا اللي هو النون والكونتيتي، النون باردون والبري، ونزيد الكونتيتي. جو في باركوري لي زوبجي كلهم، معناتها لازم نزيد كلاس اخرى اسمها كوموند. اوكي، جو في بار لا سويت ريكوبيري كل واحد منهم هذوما من لي شون تاعها ونعمل، وبعد نرجع نفس العمليه. جو في الباركور نتاع لي زوبجي. لقيتها اسهل طريقه اللي كنت نحكي عليها تو. نستعمل دي تابلو. نجم نستعمل اوبجي واحد اخرى، نعمل كلاس اخرى اسمها كوموند مثلا، ونعمل الباركور نتاع الليست. جو باركور دي زوبجي دو تيب كوموند. فهمتوا كيفاه ولا؟ لكن اصعب، الكود اكثر ومعقده اكثر. لقيتها لا بلو سامبل هي نستعمل دي تابلو. دونك نرجع للكود نتاعي. دونك بالنسبه لي انا هنا مش نسحق دو تابلو. شنو هما لي تابلو اون جافا؟ اش نستعمل؟ فما بليزيور ميثود pour définir un tableau en Java. Donc فما plusieurs techniques plusieurs méthodes pardon. Parmi les méthodes هنا je vais définir deux tableaux. Donc نزيد هنا déclarer deux tableaux. Donc les deux tableaux اللي مش نسحقهم هنا، un tableau مش نسميه تي بري، خلي فيه لي بري. تي بري est égal à new array list. array list. دونك شنو التيب نتاعو هذا التابلو array list؟ التيب نتاعو float. Donc c'est un tableau. Point virgule. Et un deuxième tableau. فهمت علاش ما حبش ياخذوا التابلو.
الديفينيسيون بتاعها مش هكا تي بري array list تي بري شو عملت انا هذه غلط هذه مش هذه مش هكا ديكلاراسيون في التابلو كنترول اكس donc pour définir un tableau donc c'est array list array list pour définir donc un tableau c'est array list float array list float t prix donc هذا التابلو الاولاني donc un deuxième tableau CTRL C CTRL V donc والثاني de type entier c'est T nombre بعد التابلو هذه بعد ما نعمل ديكلاراسيون تاعو نمشي لللينيت et je vais initialiser donc le tableau voilà donc initialiser les deux tableaux donc initialiser donc les deux tableaux c'est ça qu'il y a c'est pour l'initialisation donc on a un tableau T prix donc T prix est égal à new array list le type c'est float point virgule donc l'initialisation dans le premier tableau ونفس العملية بالنسبة للتي quantité CTRL V donc الثاني تي nombre بالنسبة للquantité nombre de personnes nombre اللي هو de type entier ok donc on a fait donc l'initialisation donc du tableau donc كما قلت لكم هنا لازمني نبدل حاجة في اللوجيك نتاع الخدمة نتاعي نرجع لهنا نولي هنا في كل مرة وين مش نعمل اجو نعمل فيدي قبل باش تفهموني اللوجيك فيدي نعاود نكزيكوتيها دونك هذه قديمة نعمل سوفغارد دونك الفكرة كيفاش لازمني اشاك فوا كو جو في اجوتي un plat, je vais afficher un plat dans la liste, automatiquement, le prix et le nombre de personnes, il va être ajouté au tableau. Le tableau est tes prix ou tes nombres. فهمتوني ولا؟ oui monsieur نفهمو فيك معناتها أنا لازمني هنا فوالا لازمني هنا وقت نختار أنا هذيا واخترت nombre de personnes je clique sur ajouter وقت مش نزيد هنا في ليكوتور هذا اوتوماتيكمون لازمني في التابلو تي بري نزيد 15 ليليمون 15 وفي التي نومبر نزيد 12 نزيد 2 واضحه دونك هنا دونك لازمني نزيد في الكود نتاعي هنا نرجع للكود اللي خدمناه الساعه بالنسبه للبي تي ان اجوتي BTN ajouté, voilà là. Voilà. Donc le BTN ajouté, لازمني juste بعد ما نزيد في liste views لازمني هنا donc insérer ou bien ajouter tes prix dans le tableau ou tes nombres dans le tableau. OK. Donc هنا باش نزيد commentaire هكا ajouter les valeurs des prix ED prix et ED nombre dans
le tableau correspondant. كل واحد نزيدو في التابلو نتاعو correspondant. اوكي دونك باش نزيد تو في التابلو، باش نزيد في التابلو شنو نستعمل؟ دونك اسم التابلو اللي هو تي بري بوان اد. دونك تي بري بوان اد. دونك qu'est-ce que je vais additionner. Donc je vais récupérer E des prix point. Donc pour récupérer ces points get text point get text point كيما قلنا كل مرة نعمل conversion للسترينج point to string. لكن تلاحظوا هنا شوف شو يقول لك هنا float e. دونك بالنسبة لي هو التي بري مو قلنا دو تيب float ولا، وهذا الكل قاعد يشوف فيه شين دو كاركتر. هذا الكل تو قاعد يشوف فيه شين دو كاركتر. اش لازمني نعمل هنا؟ لازمني نعمل البارز نتاعو نرجعو float. اوكي هذه لازمني نرجعو float. كنشوف هنا اش يطلب مني. هاك يقول لك يا اما تشينج فايل تي بري تيب تو ريليس سترينج. لا انا ما نحبش هذا تي بري نرجعو سترينج، لا نحب العكس. دونك نحب انا هذه نرجعو فلوت، العكس هذه نرجعو فلوت. دونك بور كونفيرتير اون شين دو كاركتير فير لو فلوت باش نستعمل نعمل فلوت. شوف الانستركسيون مطولة باش تعمل كونفيرسيون من شين دو كاركتير للفلوت. الور كو الميثود اللي وريت لكم السايكه بالعكس معناتها مش من ريال ترجعوا شين دو كاركتير. اش قلنا؟ جوست نعملو كونكاتيناسيون مع جوست جو في كونكاتيني افيك اسمها شين في. اوكي واضح الانستركسيون هذيا؟ جوست عندنا راهو الان فاريابل اسمها بري، نجمو نحيو هاك الاو دي بري بوان جيت تكست بوان تو سترينج ونحطوها بري وكاو. اي صحيح كلامك، اي صحيح انتبهت ليش. وي دونك يولي ها والله الا سمعتك صوتك بعيد راهو. او دي بري بوان جيت تكست شنو فيها؟ pour récupérer la valeur de E دي بري. دونك هنا نرجعوا للاكزيكسيون تاعنا. شفت هذه ولا او دي بري ولا في وسط منها 15 باش ريكوبيري الفالور هذه هنا. اوكي ايوه باش نريكوبيريها دو تيب شين دو كاركتير. نزيدوها تو سترينج تولي شين دو كاركتير. صحيح. لا هي ديجا وقت انا وقت مش ريكوبيري لازم ديما نستعمل بوان تو سترينج في الاندرويد. اوكي دونك هذه كيما قال زميلك انا نسيت هاي هذه الكل زيد باش نعاود نكتبها الكل. ديجا استعملنا فاريابل اسمها بري. اوكي دونك هذه الكل دونك نرجعوا نخليوها بري. ديجا عندنا فاريابل اسمها بري باش تسهل لنا العمليه. فوالا دونك بري. وكيف بالنسبه للنومبر. بالنسبه للنومبر احنا ديجا ريكوبيريناه النومبر موجود هنا دام ذكرتوني فيه. دونك النومبر عندي النومبر هنا، لكن النومبر هذا باش نزيدو دونك في التابلو النومبر دونك اللي هو هنا اونتيي. اوكي والتابلو نتاعنا سي شين دو كاركتير. دونك نزيدو هنا تي نومبر احنا شو التيب نتاعو هذا سميناه فوق اونتيي. دونك ما فيش مشكله معناتها. دونك تي بري بوان تي ان بي بوان اد انتر بارونتيز حتى هذا دونك التيب نتاعو نومبر دو تيب اونتيي. دونك نكتب ان بي وبرا. فوالا بوان فيرغول. اوكي سافا دونك جوست هنا زد دونك في التابلو. دونك ولا عندي في كل مره وين نعمل اجو باش نقيد في التي بري. اوكي واضح لي تاب هذيا؟ واضحه. نرجع تو للبي تي ان كالكولي.
BTN calculé. Voilà. Donc, on a float total donc est égal à 0. Donc, أنا عندي نعرف اللي عندي un tableau اسمه T prix وعندي tableau آخر اسمه donc T nombre. Donc, باش نعمل parcours for. Donc, باش نعمل الباركور نتاعي for int est égal à int. Donc, باش نستعمل هنا donc un compteur i est égal à 0. Point virgule. int est égal à 0. Point virgule. Donc, condition de départ, condition d'arrivée, si l'arrivée متاعي si un f valeur. مش لازم نكتبها هنا. التايم تاع الفيو. صحيح التايم تاع التابلو لازم تكون inférieur للتايم تاع التابلو. i inférieur à t prix point size. دونك هذه كونديسيون تاع الفان تاعي تاع البوكل تكون اصغر من التايم تاع التابلو. اوكي. والليتيراسيون باش نعملوا بار 1 معناتها دونك اي بلس بلس. اوكي. دونك اي بلس كيس كو جو في فيغ هنا تو في البوكل فور نتاعي هذه. دونك باش نعمل في كل مره توتال هذه توتال. استنى نفسخناها احنا التوتال هذه شويه بيتين. مش قلنا عملنا ديفينيسيون تاع توتال اون كليك هنا فسختها. دونك حاسب فاريابل قلنا نعملوا فاريابل فلوت نعاود نديكلاريها. دونك فلوت توت est égal à 0 f حكم اللي هي قلنا فلوت. وبعد هنا نجي دونك توت اشاك فوا نزيدها دونك لا فالور القديمه نتاعها t. Je vais récupérer la valeur du prix donc le tableau t prix point. Donc pour récupérer la valeur c'est point get de i. ok fois donc هنا récupérer le prix مش récupérer nombre mais t nombre t nombre. voilà c'est bien صح كتبها. donc point donc get de i point virgule. ok donc récupérer نتاع سي البوكل مشتقة كل مرة تاخذ الاي تاخذ البري وتاخذ اسمه سون نومبر كوريسبوندون وتضربهم في بعضهم وتزيدها للتوت الاولانيه اللي تكمل البوكل. كملناش البوكل من هنا خرجنا من البوكل. شنو نعملوا؟ باش نعمل الافيشاج نتاعها تو في الاو دي توتال بوان سيت تكست توت. دونك كيما تلاحظوا هنا كالعاده باش تجينا هذه ايرور بحكم هذه ريال وهذه دونك لازمها تكون شين دو كاركتير. دونك نعملوا دونك بلس concaténation avec la chaîne nul. ok دونك هذه هنا سامحوني قاعد الاذان دونك يمكن يشوش علينا شويه. نحاول نعمل ايكوتور. Ça va تسمعوا فيه بالايكوتور؟ وي نسمع فيك. donc on va exécuter. donc شوفوا معايا شنو الحاجه اللي مازالت ناقصه. فما حاجه صغيره مازالت ناقصه وانتم تطلعوها باش نزيدوها في الكود. donc voilà donc couscous 15 باش نختاروها donc pour 2 personnes. ajouter. par la suite riz pour 3 personnes et ajouter. donc normalement je me chertine هنا تو. donc je cherche les 15 fois 2 ça fait 30 30 plus 30 ça fait 60. donc je clique sur calculer.
Voilà 60. Ok. Donc نجم نزيد كيف par exemple spaghetti pour 5 personnes. Maintenant normalement نمشي نعملو ajouter قبل. Lorsque je clique sur calculer مش يعطيني هنا مش يعطيني 160. Voilà هيك 160. Ok. Donc je مازال vider. Donc normalement lorsque je clique sur vider اش لازم يعمل؟ لازمني التوتال هذه تولي زيرو. كاش قلت لكم تشوفوها بعد نزيدوها الكل. دونك الفيدي قاعد ديما يحسب في التوتال. دونك التوتال هذه لازمها زيرو. دونك بالنسبه للتوتال باش تولي زيرو اش لازمني نعمل هنا؟ دي توتال بوان تكس شنفيد. صحيح. وحاجه اخرى ونفيدي زاده نفيدي لي تابلو. سينو مش يولي المره الجايه وقت مشيك تو هنا باش نزيد مش يلقى لي تابلو فين دي فالور. فهمت كيفاه ولا؟ معناتها اذا انا مش ناخذ تو نقولوا اجوتي سيبوزون مش نختار كاين الريكاو مش ناخذو بور اون سول بيرسون نقولوا اجوتي. اوكي نقولوا كالكولي. دونك استنى زيرو زيرو هذه مش زيرو اجوتي اي كالكولي. شفت كيفاش حسبها 170 معناتها قاعد ياخذ في الفالور القديمه. دونك لازمني انا هنا زاد كيف التابلو نفسخو تي بري و تي نومبر نخليه ازيرو. واضحه؟ باش وقت مش نعمل كوموند اخرى دونك يبدا دونك من الصفر. اوكي فوالا. دونك مازلنا الكود هذا نزيدوه هنا. دونك وين لازم نزيدوه هذه في اكيد نيفو شكون يتذكر معايا في البي تي ان فيدي. بي تي ان فيدي فوالا هذه بي تي ان فيدي. دونك ادابتر قلنا lv.clear. دونك مازال اخر هنا تي بري دونك بوان كلير زادا. دونك بوان كلير و تي نومبر بوان كلير. وكيف كيف او دي توتال كيف pour initialiser donc le champ ED total point. Donc باش نكتب في الشامp سي بوان 7 تكست جوست نخلي فيه كيما هكا. فوالا فوالا دونك وي هيك سكرول شو اسمه سيك ايش يقولوا لها هيك سكرول هيك سكرول بقى هذه اي اسكو نجمو نرجعوها نفورسيوها زيرو. نجمو نرجعوها احنا باش نريكوبيريو منها نكتبو نعملو جيت هكا ولا هذه سكرول هذه ولا تقصد هذه ولا اي هذيك باش نقرا الفالور كيما هكا نستعمل بوان جيت. اوكي وباش نكتب عليها سيت دونك نولي هنا سيت بروغريس. دونك نجي هنا سيك نومبر بوان. دونك قلنا بور ريكوبيري نعمل سيت وباش نكتب سي جيت بوان جيت بروغريس اونتر بارونتيز هنا الانديس نقولو زيرو يبي لي دوبل كوت نثبتو يكون دوبل كوت لازم لا ماشي من دوبل كوت زيرو. نستنى not found الكود انا نسيت الكود زيرو. لا نرجع نشوفها. احنا كتبنا حاجة فريلونسي عليها من هنا قبل get adapter get progress. دونك باش نكتب قلنا نعملو set. استنى get تقرا هكا ولا احنا غلطين مش get عاد set عاد set progress دو زيرو. فوالا set progress دو زيرو. دونك باش تكتب عليه سي set. اوكي set progress دو زيرو. attends نشوفوها. فوالا دونك نورمالمون دونك كملناه تي بي. دونك ان شاء الله ديسي حكايه ساعتين حتى نعمل كومبيتيسيون نتاع لي فالور هذوما نتاع لي 3 فيديو ونخليه
تلقاوه ديسپونيبل على البلاتفورم تاعكم. دونك اللي اجوتي spaghetti, donc ajouter, calculer, on va vider, voilà. Ok, ça va.